Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыҭҵаара ҳҵарауаа иахьа уажәраанӡагьы иаҿуп. Убас Анаҟәаԥиатәи архитектуратә ргылара Аԥсны аҭоурых аҿы аҭоурых-культуратә ҵак амоуп. Убри азоуп Анаҟәаԥиатәи амилаҭтә ҭоурыхтә-культуратә ҳәарԥсара аиҳабы Алхас Аргәын икандидаттә диссертациа ари атема изазикызгьы. Аусумҭа хықәкыс иамоуп Анаҟәаԥиатәи аргылара асоциалтә-политикатә система агеополитикатә ҭагылазаашьа ишадҳәало аилыргара. Автор иҽазишәеит Анаҟәаԥиа аҵакыра дгьыли ақәыԥшылареи раарԥшра, уимоу архитектуратә ҷыдарақәа ралкаара. Аусумҭаҿы иара убас иҽазишәеит Анаҟәаԥиа иамоу адунеи зегьтәи аҭоурыхтә-культуратә ҵакы аарԥшра. Алхас Аргәын икандидаттә диссертациа аҩраан иааирԥшит аԥсуа бызшәала аҩыратә хыҵхырҭақәа рыҟамзаара. Иара иԥыхьашәеит ишьҭыху атемала еиуеиԥшым абызшәақәа рыла ишьақәгылоу ахыҵхырҭақәа. Аҭоурых-культуратә ҳәырԥсара агәы Анаҟәаԥиатәи абаагәарақәа убырҭ рыҭҵаара иазкуп. Иаакьаҿны уҳәозар усоуп. Уи нас дара реиҿартәышьа, архитектура аганахьала реиҿартәышьа. Уи атемагьы ҳалацәажәоит, ҳахәаԥшуеит. Ианаргылаз аамҭа ҭаҳҵаарц убригьы шьақәҳаргылоит. Нас абри аҩыра, ажәытә ҩырақәа рҿы иарбоу аматериалқәа убырҭгьы аарԥшны, убырҭ аматериалқәа рызегьы еиҿаргыланы, еиҿырԥшны, абри Анаҟәаԥиатәи абаа ахырӷәӷәарҭа иамоу обиектқәа рышьақәгылашьа атәы ҳҳәоит. Ус иааркьаҿны уҳәозар, убас ауп. Абри атема зышьҭышәхи? Атема уи са снапала акоуп, ус сусура иадҳәалоуп, снапала акоуп, абри иара иазкны аматериалқәа санрыԥхьоз исызцәырҵуан азҵаарақәа, урҭ рҭак соуамызт, ишсмоуаз анеилыскаа, са сашьҭалеит рҭак аарԥшра, ацәыргара. Убас ауп ашьшьыҳәа анаука, аҭҵаара анаукахь сышнеизгьы. Аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәын икандидаттә усумҭа азкуп Аԥсны Аконституциа аргылара 1925–1978 шықәсқәа рзы. Аусумҭаҿы автор дазааҭгылеит февральтәи ареволиуциа ашьҭахь Аԥсны имҩаԥысуаз амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара. Иара убас 1978 шықәсазы Аԥсны ССР Аконституциа адкылара аламҭалазы имҩаԥысуаз аполитикатә хҭысқәа, аԥсуа-ақырҭуа еиҿагыларақәа уҳәа аарԥшуп акандидаттә диссертациаҿы. Адиссертациа хықәкыс иамоуп Аԥсны Аконституциатә ргылара аҭоурыхтә зинтә анализ азура, адокументтәи аҭоурыхтәи аматериалқәа рхархәарала. Автор атема аарԥшразы иара убас дазааҭгылеит амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара Аԥсны инанагӡоз ароль. Уи инаҷыдангьы 20-тәи ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы иреиҳаӡоу ахеилак иаднакылаз азакәанԥҵаратә актқәа аҭоурыхтә зинтә хәшьара аиҭеит. Аусумҭа аԥҵаразы шьаҭас ишьҭыхын Аԥсны Аконституциа ароль аҳәынҭқарратә суверенитет ашьақәыргылараҿы ҳәа азгәеиҭеит аҭоурыхҭҵааҩ Беслан Аргәын. Иара убас иҳәеит ишьҭихыз атема аҩраҿы ихы ишаирхәаз архивтә материалқәагьы. Сусумҭа иаҵанакуеит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциатә ргылара. Схы иасырхәаз аматериалқәа рыла иуҳәар алшоит Аԥсны аҳәынҭқарра Асовет Еидгыла ианалазгьы, иара аҳәынҭқарра шырмаҷызгьы, аҳәынҭқарра аман, иацәыӡны иҟаӡамызт. Асовет ҳәынҭқарра анеилаҳа, иҟалаз азакәан, Қырҭтәылеи Аԥсни еидызкыло ҳәа азакәанк рымаӡамызт. Аибашьра уԥхьаӡара улшоит, сусумҭала ишыҟоу ала, ҩ-ҳәынҭқаррак реибашьра ҳәа, ақырҭцәеи аԥсацәеи рҟны ҳәа, аҩныҵҟа Қырҭтәыла аибашьра аиԥхьаӡара ҟалаӡом. Напхгаҩыс дсыман Быџьгәыр Ислантович Саӷариа. Убри иара иҩуан абри аҳәынҭқарра аконституциа ргылара иазкны, Асовет ҳәынҭқарра анышьақәгыла инаркны, абри Аконституциа 70 ҟалаанӡатәи аҟынӡа иҩны иман, иара иусумҭа иацҵарц азыҳәан, убри азын иара иоуп салазгалаз аусура, нас архив аҿы адокументқәа анысыԥшы, схы иасырхәеит. Авторцәа русумҭақәа анырыхьча ашьҭахь ажәа рыман урҭ роппонентцәа. Дара аусумҭақәа ирыхцәажәеит, анаҩс еицҿакны иазгәарҭеит Алхас Аргәыни Беслан Аргәыни ишаԥсоу аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатцәа ҳәа ахьӡ рыхҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.